Dobry wieczór wam. Na zicher większość z was znał Sefcia z TikToka, ze social mediów. Jest to Ślązok, który ludzi swoją restauracjam kaj sprzedawał kebaby. Ostatnio, jakiś czas temu wciepnął posta i że sprawił se usia w restauracji taki fajny malunek, kaj szrajmnięty Oberschlesien i pojawił się w komentarzach hejt przeciwny mu. Moc Ślązoków napisało jako to i że jest to w języku wroga i że to jest szajmnięte po niemiecku, że tak bardziej wtajliło Polski są tacy Ślązocy. I powiem wam, nie zgadzam się kompletnie z tym, co ci ludzie szajbują i że to jest niekorekt i że Ślązok mogę mieć taki malunek w takim języku. Uważam, że każdy może mieć u siebie w domu co chce. Znam ludzi, co mają niemieckie fany nawet. Ja mam też książki szrajbowane w gotische Schrift i co, i jakiś nazista albo jakiś zakamuflowaną opcją niemiecką, bo mam po niemiecku rzeczy w domu, no jest to głupota według mnie. Przez polską prawicę radykalną se zrobiła latość taką nagonkę na wszystkich Ślązoków, co czują jakieś związki z Niemcoma i że to jest coś okropnego. Mam nadzieję, i że Sefcio se z tym nie zraził i jest to fest fajne, co tam se u siebie zrychtował. Chciałbym wiedzieć, kto to namalował, bo jest richtig fajny. Chcę się też was zapytać, co myślicie na ten temat? Gdybym miał plac na takie coś, to bych se coś takiego zrychtował. Ja bych to szrajbnął po śląsku, w moim dialekcie łopolskim, Górny Śląsk, bo chciałbym genau tak mieć, no ale on chciał po niemiecku i miał do tego recht. I wum nic do tego.